Константин Петрович, мы рады видеть вас снова в нашей библиотеке после такого долгого перерыва. Знаю, что вы здесь очень давно не были, столько времени прошло, многое поменялось. Какие эмоции у вас вызывает возвращение в наш обновленный мир книг и знаний? Захапленне. Адным словам, калі сказаць, это захапленне. Уражанне такія перапаўняюць мяне поўнасцю. Чаму перапаўняю? Таму што гэта другая моя радзіма. Тут нарадзіўся ў 82 годзе сынок Віталік. Тут працавала моя палавінка, жонка, у 10-й школе, лепшай школе горада Слуцка, а можа быць, і ўсёй Беларусі, вот, у Сергея Федоровича Рубанова. І яна рускую мову, літаратуру выкладала. А я ў 82 годзе, так атрымалася, што яна ў роддом сынам, а я ў міліцыю, в інспекцыю па справах непаўналетніх. І вось у 98 годзе только запрасілі мяне ў Мінск, у прэс-цэнтр, у управлення унутраных спраў Мінаблвыканкама. І самыя лепшыя гады, самыя лепшыя парывы творчыя, так сказать, як у Пушкіна «Болдинская осень» была, так? Так вось у мяне случана, таму што тут і сяброў многа, тут і цяжкасцяў многа было, вот, тут такога характару. Значит, і там хварэлі, там, ну, як у кожных людзей, нешта, ты на гару, чорт за нагу. Але, ведаеце, тое, што ўсё гэта пражыта, перажыта, тое, што оставила след і светлы, вельмі светлы след оставила Случчына. Потому что я сюды ехаў, і просто машина не ехала, а ляцела. Спасибо. Расскажите нашим зрителям такой важный вопрос: почему именно стихи и какой путь привел вас к поэзии? Может быть, вдохновил кто-нибудь из поэтов или какое-то важное жизненное событие повлияло? Не, ведаеце, я сам з Маладзечанскага района, з хутара Забалоці, дзе ў 9 класе только лямпачка Ільіча з'явілася. Але пісаць вершы, ну, мабыць, это ад сястры, таму што яна многа чытала, яна многа на памяць вучыла, на 7 гадоў старэйшая была. Малявала вельмі добра Зіна, спявала вельмі прыгожа. Вось. І я ў дзевятым класе паспрабаваў напісаць сачыненне ну, вершамі на беларускай мове. І Вера Івановна Шупляк, яна заўважыла, што Кастусь у дзевятым класе напісаў сачыненне на беларускай мове і вершамі. Ну і яна падарыла мне зборнік і Сергея Есеніна падарыла. Чамусьці Сергея Есеніна? Ну, таму што ён вясковы сам да нагцей. Вот. І я прачытаў гэта Есеніна і думаю, як гэта так: «Выткался на озере алый свет зари, на бору со звонами плачут глухари, плачет где-то иволга, схоронясь дупло, только мне не плачется, на душе светло». Як гэта так напісаць? І я колькі паперы перавёў, колькі сшыткаў перарываў, пакуль нешта пачало выстраиваться. І нарэшце, значит, дядя Грыша кажа, а ён загадчык раяно у маладзечна-маладзецкім раёне быў. І ён кажа: «Кастусь, ты ж нарадзіўся на зямлі Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максіма Багдановіча, і як ты пішаш на беларускай мове ўжо, і ты не збіраешся паступаць, гэта трэба абавязкова на філфак». І я паслухаў вот так вот, і пошло, і поехала, і доехала. Спасибо за ответ. В 1994 году вышел ваш первый авторский сборник стихов «Ночь молодика». Да. И идеи, накопленные за годы творчества, заставляют вас смотреть на него иначе. Есть ли что-то, что бы вы хотели изменить в нем сейчас? Ну, ведаеце, можа, і нічога, таму што на той час свае думкі былі, свае перажыванні былі, калі развал Саюза і калі выжываў народ, можна сказаць, калі бабулька здала бычка на мясакамбінат і кілаграм селёдкі купіла значит, за бычка, то, ведаеце, конечно, это сум, гэта перажыванне, гэта хваляванні, і гэта ўся краіна хвалявалася. І вот на гэтым, так сказать, паэтычным сумаванні. Не ўздыме нават, а вот і напісалася эта кніга «Ноч маладзіка». Але там много в этой кнізе і светлага, і чыстага, лірычнага, таму што мы маладыя былі, ну, 25-30 год. И это, конечно, все кипело, бурлило. И написалась, нават песня у меня написалась про Слуцк, хоть я с Молодечненского района, а «Плыве над Слуцком тополиный пух, и смех детей, и песни на радзінах, Софии Слуцкой неўміручы дух, зачараваны клёкатам бусліным, з легендаў старажытная зямля, дзе Случ блакітнавокая віецца, калі сюды вяртаешся здаля, у хваляванні доўга б'ецца сэрца, горад майго кахання, горад маіх трывог і спадзяванняў, сны продкаў моваю гавораць тут вуліцы і клёны і дамы». Сябры калісьці спявалі эту песню. Спасибо. И такой вопрос. Как вы видите роль поэта в современном обществе? Какие темы, по вашему мнению, наиболее актуальны для поэзии сегодня? Тэма жыцця, не трэба выдумваць нічога, як у нас тысячи гадоў дарога, там можа якія бардзюры новыя, разметка новая, там светафоры нейкія новыя ставят, да? А дарога як была прамая там ці з паваротам, яна такая асталася. Вот можа брусчатку только на асфальт памянялі, да? А так у прынцыпе гэта ўсё як было, вот вокна, якія былі у древняй Грэцыі, у зодчестве рымском, да? Дык яны такія, мне здаецца, і засталіся. Там лепніны больш было, аддзелкі больш было, каланады нейкія прыгожыя былі, так больш духоўнасці было. І мне здаецца, і зараз, калі добавіць духоўнасці больш, чаму вершы Евтушенко цэняцца, Булата Акуджавы песні цэняцца, Высоцкая цэняцца? Таму што чалавек гэта слепок из общества. Каждый человек — это слепок из общества. Вот. І калі все гэта вот запатрабаванні народа, чаяние на русской мове, да, то і тая ж і Цветаева, той же Есенин, да, усе писали, Бурлюк, Арагон, якія, Кольцов, якія песні, вершы цудоўныя, Франсуа Війон, 15 стагоддзя, а зараз яны, так сказать, гэтыя вершы, яны не ўтрацілі сваёй значнасці, таму што гэта срэз жыцця. Жыццё вот такое, яно жыццё. Вот калі малатком по пальцы стукнеш, так якая разніца, якім малатком, ці залатым, ці сярэбраным, табе будзе балець палец і будуць кругі ў вачах. Вот і таму і паэзія павінна быць ад душы. А калі яна ад душы, то яна і находзіць душу другога чалавека. Калі это не просто рыфмаванне нейкія, а вот так. Константин Петрович, у вас есть и другие грани творчества. Вы еще и песни пишете, тексты. Есть ли у вас песня из вашего творчества, которая особенно близка вам на личном уровне? Ведаеце, яны ўсе цудоўныя песні. Ну, я не хочу сказаць, што не цудоўная. Гэта слухачы кажуць, што ой, цудоўная. Я ўжо, так сказаць, уже вуха натапыраваю. Вот так няёмка свае песні хвалі, што яны цудоўныя. Але я не магу сказаць, што вот гэтыя дзеці, калі іх нарадзілася, а песень дзесьці, ну, каля 300 у мяне, так? І сам только спяваю песень 20, то я не магу сказаць, якая песня вот гэта добрая, гэта лепшая, это як сава казала: «Мае дзеткі самыя прыгожыя, і кашлаценькія, і лупаценькія», так і песні ў мяне. Я не магу сказаць, што гэта песня вот она больш падабаецца, а некаму падабаецца, можа, зусім іншая, якую я хацеў выкінуць. Вот, это было такое. Вот. Ну, «Бацькоўскі зруб», мабыць, таму што гэта першая песня, якую праспявалі сябры Анатолий Иванович Ярмоленко, і ў 99 годзе ён на Славянскім базары гэту песню праспяваў. І яна пашла ў народ, і той час калісьці нават любімая песня у нашага Александра Григоровича была у той час. Вот. Ну, а затым іншая песня «Зязюля варажбітка», ну, много песень цікавых. И напоследок, оставьте пожелания для читателей нашей библиотеки. Пожелания, ведаеце, каб сонца заўсёды в аконца, каб шчасце з каханне бясконца, каб сябра на лепшы не зганіў, каб конь капытом не параніў, а вёз вас у пышным вазочку 120 і болей гадочкаў. Спасибо большое. А мой дэвіз такі: будзеш рухацца, праз горы пераваліш, будзеш сядзець, у яму скацішся. Таму рухацца наперад.